su notaiu. Est chi no est mortu de aberu custu. Dai biu. Non ddu sciu. E chistu est un'aturu. Ah, biu ses? Stai drominde? Custu est andau arrutu cudd'atera borta, la segundu mei. A dromì innoi. Deu no sciu ita nai, deu no sciu ita nai, veramente. Antoni, castia a mene, castia a mene, beni, beni a innoi, notaiu, castia a mene. Ses a postu, vai. E biu. Banda beni, tantu, scusa, scusa i piciocus, scusa sia, poita innoi non fait. Pedde mala non ndi morit, su notaiu est. Ma ita est, biu calincuna cosa osatrus o. Fiat in terra de. Fuat dromiu, tui nas ca est mortu, Sa fortza 'e sa tzugada, segundu mene at pigau canchi tzugada a sa sola. Sos sintomas sunt cussos. Si, ma che ddi benit unu scimingiu e a pustis est mortu. Ma custa, chini dd'at postu custu ca pitzigat? Segundu mene est bennia sa sa polizia. Incumentzaus. Chi Adesso unu misteru, amus a Notaiu, cando ti torras a a ti prender bene, nos contas ite est capitau oze, ok? Poita b'est puru totu su gessu in terra e no amus cumpresu galu ite est capitau. Lassa lassa stai po praxeri, lassa stai, sigheus cussu chi depeus sighiri a fai, tandus, innoi e chini teneus, si 'olleis presentai? E intzandus, saludi a totus, deu seu Miali, arribu de Giba, Seu studenti de s'Universidadi de Casteddu de Beni Culturalis e Spetàculus, si totu bandat beni ocannu mi laureu puru. Si torru gràtzias po custu cumbidu. Gràtzias a tui Michele, mi parit ca, Mialli, scusa mia, mi parit ca tui ses su prus giòvunu chi est chi benendi immoi, mi parit. Mialli est su prus giòvunu e seus prexaus de ti tenni innoi. A costau tuu e chini teneus? Deu seu Ado E tengu tengu siri. Su prus giovanu. Seu su prus giovanu deu etotu, seu amigu de Miali e seu prexau deu puru de essi innoi. E ita feis in sa vida? Issu si dd'at nau, tui si ddu 'olis nai? Deu seu giocolieri. Beni. Ok. Banda beni, tandus. Innoi tenimus unu mastru chi est su nosu teneus unu maistu puru, nosu. Tandus, Osatrus mi parit ca scieis giai cumenti funtzionat, ma chi no ddu scieis osatrus siguramenti ddu scint in domu, poita ormai custu programma Sa Tzugada est famadu in totu sa Sardigna, no faint atru de fueddai de nosu, mengianu a meria, ma dd'as biu sa tzugada, ma dd'as biu sa tzugada, ddu fueddat su notaiu No est berus, ma a nosu si praxit a pensai aici tandus. Sa prima cosa chi osatrus depeis fai immoi est a scriri in dus billeteddus su nomini de osatrus e unu numuru chi andat de unu a cincu. E su propriu at a fai su notaiu cosa nosta. Su notaiu istat mali, ddu ponet oi su professore de fisica quantistica. E sunt numeros relativos, podet essi puru meno unu, più unu, x unu, no. Su chi est. Banda beni, banda beni. Tanti su notaiu istat mezus. Deu no bollu biri nudda, tandus. E innui est sa sa s'urna po po allogai is billeteddus? Oggi sparessi totu. Le magie, seus incumentzendi nosu puru a fai giogus, a cantu parit custa cosa, va bè. Banda beni, fatu? Apetzaiddu beni. Deo ponzo custos. Su notaiu forsis si ch'est torrau a pigare istat menzus, no? Gràtzias a Mialli, tandus su notaiu est arribau su momentu 'e cosa 'e fustei, fetzat a biri. Tandus non nci at frassidadis, a no cumenti su notaiu ca fait su traballu suu, fait biri sempri. Chi no est cosa a filos ma est wireless, s'urna wireless nostra. Ma poita est totu brutu fustei, totu ammanciau custu deventalli. Ma no est chi t'ant iscutu candu fustas in terra? Unu pagu. Cropu 'e s'unu. Tornu a traballai. Vabbè, mellus non fai tropu preguntas, ca chi est cussu, Vabbè, no, mi parit ca... Cominzamus cun su giogu de sas tzugadas. E cumentzaus. Nos at istontonau unu pagu custa cosa de bier cussu in terra, E a mei puru, mancu parit. Ma a mene m'est dispiaghiu, at podiu pigare totu su chi teniat in s'apartamentu, e cosas, poita su notaiu tenit unu muntoni de dinari, però invece nudda, est biu galu. E va bè, e cominzamus cun su primu giogu, su primu giogu si mutit Tres Tasinanta, a dogna tema depies narrer tres fueddos a tema, duncas chi pregunto cosas de geografia, tres cosas de geografia. Est facile de fagher, si mutit su giogu apuntu Tres Tasinanta. Tando, cominzamus cun Adu, direttamente, e tue mi naras tres cosas chi faghen famada a Casteddu, chi faen connosci Casteddu. Su mari, sa navi e su bastioni. Andat bene. Como mi naras tres cosas de bestiri. Is pantalonis, is cratzonis, is butinus e sa camisedda. Ok, como mi naras imbetzes tres cosas chi podes agatare in mercau. Su pisci, sa petza e sa figu morisca. Andat bene. Como imbetzes mi naras Nci nd'at de tempus, est lestru custu. Como mi naras imbetzes tres isulas sardas. Tres isulas sardas, Tavolara, Carloforte E un'atra? Santu 'Idu. Santu Pedru. Santu? Pedru. Ok. Como imbetzes mi naras tres biddas de monte. Tres biddas de monte. Desulo, Fonne e Ottana. Dd'at nau, dd'at nau, at acudiu dd'apu biu. Dd'at nau? Dd'at nau, dd'at nau, dd'at nau. Poita su regosa. Notaio, dd'at nau o no dd'at nau? Cancellau! Notaio, su coro vostru est tropu mannu. S'est frimmau in cue su coro vostru, propriu, no, anzi no at mai funtzionau. Cancellau. Una, duas, tres, bator, chimbe nd'at intzertadu. Cinqui, eia, cuindixi, dd'apu biu eo. Cincu. No, cinqui, cinqui. Cincu po Adu. Como tocat a Miali. Miali. Tenes fintzas tue unu minutu de tempus chi partit como e mi naras imbetzes tres biddas chi incomintzant cun sa C. Casteddu, Cuglieri, Carbonia. Bravo! Andat bene. Como mi naras imbetzes tres cosas de iscola. Unu libru, una matita e una pinna. Andat bene. Como mi naras tres cosas chi faghen connosci a Aristanis. Aristanis. Una cosa de istoria puru. Sa Sartiglia. Puru chi est in zona, dai. Ita nc'est Aristanis? Nc'est in Aristanis? Aristanis Nc'est sa Sartiglia, sa Turri e sa. Sa Turri, dd'at nau. Aristanis est tipu su Molise. Su pisci, su pisci, dd'at nau, dd'apu intendiu eo, at nau su pisci de Aristanis. Aristanis. Ses. Tres. E tres, ses. Cinqui e tres. E tres. Banda beni, tandus custa cosa est fata. Fata. Como eo so timende, ca dogna tantu, poita so biende, su dotore depet essere andadu a fagher respiratzione, no at cumpresu nudda, est prenende palloncinos su notaiu, mi paret. Ca si deu no biu, no bollu biri nudda. Va bene, nois colamus invece a sas cosas serias nostras. Segundu mene carchi cosa at a capitare, però nois andamus a su giogu imbetzes de su beru e frassu, su beru e frassu tenet duos minutos de tempus e in cussos duos minutos de tempus depies intzertare deghe preguntas de beru e frassu, chi faddies torrais a coa e torrais a cumintzare. Andat bene, tenimus cosa e cumintzamus cun ma a beru chi est frassu. Allora beh, comintzamus custa borta cun Mialli e faghimus partire su tempus de duos minutos dae como. S'Amatori Rugby de Capoterra giogat in Serie A. Frassu. Punta Palai in Bolotana est arta milliduxentus metros. Frassu. Poita s'Amatori Rugby. Capoterra giogat in Serie A. Frassu. Punta Palai Bolotana est arta milleduxentus metros. Frassu. No. S'Amatori Rugby Capoterra giogat in Serie A. Beru. No! No, frassu. Sa Punta Palai e Bolotana est arta milleduxentus Beru. metros. In sa Pillarda est unu druci. Beru. S'Amatori Capoterra giogat in Serie A. Frassu. Punta Palai est arta Beru. Sa Pillarda est unu druci. Frassu. In Ardara b'at sa crèsia de Santa Maria del Regno. Frassu. S'Amatori Rugby Capoterra giogat in Serie A. Frassu. Punta Palai de Bolotana est arta milleduxentus. Beru. Sa Pillarda est unu druci? Frassu. Sa in Ardara b'at sa crèsia de Santa Maria? Beru. Gianmarco Pozzecco at allenau sa Dinamo dae su duamilla e dexessete a su duamilla e binti. Beru. S'Amatori Rugby Capoterra giogat in Serie A. Frassu. Sa Punta Palai Bolotana milleduxentus metros. Beru. Sa Pillarda est unu druci? Frassu. In Ardara b'at sa crèsia de Santa Maria? Frassu. S'Amatori Rugby Capoterra giogat in Serie A? Frassu. Punta Palai Bolotana est arta milleduxentus metros? Beru. Sa Pillarda est unu druci? Beru. No, frassu. S'Amatori che rugby est unu druci? No, est una squadra, eia. Punta Palai? Est prus arta de milleduxentus metros? Beru. Sa Pillarda est unu druci? Beru. No. Frassu, minchia. Amatori Rugby Capoterra giogat in Serie A? Frassu. Punta Palai in Bolotana est arta milleduxentus metros? Beru. Sa Pillarda est unu druci? Frassu. Ehi, sa in Ardara b'at sa crèsia Santa Maria. Boh, acabau, acabau su Tres. tempus. Eh, fattu un- Sa pillarda. una pillarda. Cumenti dda tzerreis 'osatrus? Sa pillarda est sa tamata siccada custus anni. 'Osatrus cumenti dda tzerreis? Pibadra. Eh, sa piarda, cavolo. Piarda. Eh, sa piarda. Poi gusti ca non mi ne racconto. Eh, s'assimillan però, eh. Mi dispraxit troppu. Infatti naramu beru, no? Dda fai peus de tui, poita Dispero deo puru. Cuitadu, no, li preguntamus, tenis sempre duos minutos de tempus, e deghe preguntas e sos duos minutos cumentzan como. In Abrulia an fatu sa sagra de sa tzipula? Eia. Praja de sos Dorroles est in Cala Gonone? Nossi. In Arbulia an fatu sa sagra de sa tzipula? Si. Praja de Si. sos Dor Daniel Fonseca est arribbadu dae sa Roma? No. Sa diga de Gusana l'at fata tra su chimbantanoe e su sessantunu? Berus. Tancau sul mare est fratzione de Baunei? Nossi. A Fra Nicola da Gesturi l'at beatificadu Papa Ratzinger. Nossi. Su Flumendosa est prus curtzu de chentu chilòmetros. Nossi. Barisone Primo at fundadu in Bonàrcadu unu muristene de camaldolesos. Berus. Pitighede! Est una machinetta, su Pala Serradimigni est intituladu a Roberta Serradimigni. Frassu. Ite in Arbolia an fatu sa sagra Berus. Sa praja de Dorroles est in Gonone. Berus. Daniel Fonseca est arribbadu de sa Roma. Eia. Sa in Arbolia at Si. fatu sa sagra de sa Si. Sa praja de sos Dorroles. Daniel No. Fonseca. Sa diga de Gusana l'at fata tra su chimbantanoe e sessantunu. Si. Tancau sul mare est fratzione de Baunei. No. A Fra Nicola de Gesturi l'at beneficau Papa No. Ratzinger. Su Flumendosa est prus curtzu de chentu chilòmetros. Berus. In Arbolia an fatu sa sagra de sa tzipula. Si. Praja de sos Dorroles. Si. Daniel Fonseca. No. Sa diga de Gusana. Si. Tancau sul mare de fratzione Baunei. No. Fra Nicola de Gesturi l'at beneficadu Ratzinger. No. Fru, eh, su Flumendosa est prus curtzu de chentu chilòmetros. Si. Arbolia at fatu sa sagra de Si. sa tzipula. Praja de sos Dorroles. Si. Daniel Fonseca. Sa diga de Gusana. Si. Tancau sul mare fratzione de Baunei. Berus. Arbolia at fatu sa sagra de sa tzipula. No. Sa praja de sos Dorroles. Si. Daniel Fonseca. Si. Sa diga de Gusana. No. Tres. Manco male. Tres semus a ses e a otto. Ses cincu, eh. Ah, dda ses bincendu tui ancora, po Eh, forza. sì. Dai, de tretu prima de acabai. Ite t'ant prenau su prumone de de compressore oe, eh, pares unu Si, di, mira chi tenzo sa macchina in foras, mi las sgonfias sas rodas. No. Sa roda no. No, a pustis eia, attentu sas pressiones bassas, sas de dae innantis sun bassas. Banda beni, tandus. Como si pasaus pagu pagu sa conca. Si pasaus pagu pagu sa conca, ma depeis fai cun is manus. Cali est sa prova de manu managa de oi? Oi incumentzamus cun su giogu de sa manu managa chi cumintzat como. Antoni, como sa manu managa cumintzat, si su notaiu s'acurtzat, tenet fintzas su palloncinu, beni chi est gonfiende palloncinu, acurtza, acurtza inoghe, beni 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 beni, ti ddu stampu eo cussu palloncinu, beni a innoghe. Como cumentzamus sa prova de manu managa, ti pones inoghe poite sos cuncorrentes oze tenent de fagher una cosa. Ah, tandus a mimi m'ant postu innoi una scartedda cun pizziris in is manus e non m'ant 'ofiu nai po ita srebint. Poite como sos duos concorrentes, Micheli e Ado, si ponent a una parte e a s'atera e depent fai, apicai, cantas prus molletas a pitzu de su notaiu nostru, però possibilmente pitzulande, diaici su Su notaiu nostru podet valutare chi est su prus bravu pitziendi cussas molletas. Bos acurtziais a innoi, tenies duos minutos de tempus cando bos lu fatzo partire, benei. Pigais dogna tantu sas molletas de innoi, tui ti pones a una parte, issu dae s'atera, e pigais sas molletas e incomintzai a apicai sas molletas a pitzu de su cosu. Bos fatzo partire su tempus, tenies duos minutos de tempus, pigais sas molletas e ddas ponies apicadas de aici a su a su cosu. Cantas prus molletas ponies, bincis. Ma in su tzugu de sa camisa? Dogna dogna logu, basti chi dd'apicas e ddi fais puru dogna tantu mali, no, puru mali no. Tandus custa est sa parti de Mialli, custa est sa parti de Ado e non podint e no e no podint no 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 depeus fai cosa, no si invece andat beni, dai cantas prus molletas abarrant apicigadas, dai ca in s'intri eo bos lego puru una cosa. Ti 'ollu ti 'ollu fai biri sa facci tua a sa genti. Sa facci de custu, de unu de sos autores. Chi est, castia, castia. Chisti e custu est veramente smollettada con pappagallo. Ti depis fai biri totus is tontesas. Tontesas de sas manos, de sos giogos de abilidade chi tenemus. In prus b'est puru su mastru de educatzione fisica. Cancuna, no. Eccola una. Mi, dd'acabas tui, ca e mi ddus cunfundis. Se su cosa est colande su tempus, no. In s'intri depimus bìere, notaiu depet valutare, no, depet valutare poi dopo cantas chi est sas pessones chi ddi sunt ponende totu sas molletas, chi est su prus bravu, castia cantas sunt Ti parit sas medaglias de Carlo Terzo di Cando est mortu sa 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 regina s'at postu totu sas medaglias goi, a pares de cussu. Ti faghimus Antonio Quarto de Narbonne. Dai, notaiu ch'at acabau, ti podimus No, no. Podimus narrer chi sa prova podet esser acabada, podies incumintzare a setzere, notaiu, arregorda ti chi chi est chi t'at postu prus molletta e quindi sa Sa venga depes vendicare, ok? No, depes narrer chi est istadu su a pustis su prus bravu e li depes dare unu punteggiu da unu a chimbe, comente a sempre, ok? Custa est una de sas prus bellas molletas. Grazie, podes andare. In s'intri teniamus unu pagu 'e tempus, bos ammento sa s'Amatori Rugby de Capoterra giogat in serie in serie in serie B Sa Gianmarco Pozzecco at allenadu dae su duamiza e deghennoe duamiza e bintunu e Daniel Fonseca est arribadu dae su Napoli non dae sa Roma, Tancau sul Mare est fratzione de Lotzorai e non de Baunei e Fra Nicola de Gesti l'at datu Giovanni Paolo secondo e non Papa Ratzinger e su Flumendosa est prus curtzu de chentu chilometros, no est a beru poita est chentubintisete chilometros. Ok, ok, s'atera prova puru de Manu Managa est Colada. Oi oi oi. Ah, ite podimus nai como? Sos ch'amus isterriu sos bestires, ch'amus isterriu su notaiu, como colamus a cosas prus serias. E sas cosas serias non sun custas, non sun sas molletas, e non las bolimus, non bolimus mancu sos bestires apicados e isterrios in dogna logu, poite su chi bolimus nois est un'atera cosa, est a narrer sa zugada in Costitutzione. Sa zugada in Costitutzione imbetzes est una cosa de importu, tenies imbetzes sa Sardinna, Teniat su rennu de ma fintzas su cantone peloponesiaco transiberianico e compagnia, sa Fenicia chi est in dònnia logu, sa Vandalia po s'Africa e s'Ispania chi arribat a su Sud America. Ite bolet narrer custu? Chi imbolais unu tzapuleddu totu prenu de ghisciu, chi ddu faeis intzertai sa Sardinna b'est una pregunta o de tres puntos o de chimbe puntos e Sa Vandalia e s'Ispania bos giughen a cosa, balent puru sas ateras o unu o tres puntos, ok? No amus marcau forsis sa distratzione sos punteggios o ite? Tandus, custu, su tzapulu ddu scudeis de strantaxus, podeis andai inguni acantu nc'at sa cussa gruxi arangiu in e incumentza tui Mialli, bandat beni. Tandus, no dda scudast. Torramus a ammentare cantu funt issos, funt Otto e ses, Mialis e ses, e Ado est otto. Bando. Imbola. Banda? No. Eh, sa Sa Vandalia, sa Vandalia ti giughet cara a basciu e ti giughet a logos sperdius. Sa Vandalia. Cici. Notaiu. Faghimus custu, chi est sa Vandalia, sempre chi nd'agato eo, nde tenzo unu muntone de preguntas, innoe est s'Africa de su Nord. Pigamidda custa cosa. Eh, su torrende la las inoghe. Scusami, sa cosa Fenicia Vandalia. No agato sa Vandalia. E tandus faindi un'atra, non est ca depeus abarrai. Ti passo sa, sa Fenicia. Eh, dai, faindi cussa. Tantu eh, su Fenicia sunt in logu, fiant puru inoghe. Eh, Cartagine o compagnia bella. Eh. Damasco est sa capitale de sa Siria, de Libano, de Cisgiordania o de sa Giordania. Damasco. Siria, Libano, Cisgiordania o Giordania. S'anarchia. Eo mi so girau, no apo bidu nudda. No! Dai, intendiu? No apo intendiu. Siria. De sa Siria. De sa Siria. Bravo Mialli, bravo E as pigau cussu chi de tres puntos, quindi andat Bravo Mialli, cussa de tres, cussa de tres. Ma eh si, a noe. E imbetzes tocat a Ado, imbolas a Ado, innoe semus diventados totu s'anarchia su gompai molletta. Podis imbolai? Andu? Anda. Anda. Anda bene. Sigomente ses puru tue, te ses però unu de tres. De unu de tres puru tue? Te fais. De tres. Sa de tres. Tando s'arriscat, Ado, s'arriscat custa chistione. Su matessi, aimus zona cartaginera e cosa, ma mancari che paramus in sa Fenicia, comunque. Sa Fenicia, nos faimus Cici? Mudu? Ah, chie est mudu? Mar Morto in arabu e israelianu. Ddu tzerriant po ddi narrere, nois lu tzerriamus Mar Morto, ma issos imbetzes ddi narant un'ateru numene, chi est Mare Fertu, Mare Serrau, Mare Nieddu o Mare de Sale, su Mar Morto. Mare de Sale. Est tres puntos puru po su Intzertau, bravo Ado, bravo Ado, at intzertau fintzas e Ado, tando su Ado andat a undixi, A undixi, mantenet sempre a duos puntos de distàntzia, però. Ma innoi si depeus ammentai ca totu podit essi ampullau, poita nc'at duas cosas, s'ammentais is billeteddus ca nosu seus No, prima de sa prova de Prima cussu, prima bandat beni, ma immoi seu fueddendi non est ca tui mi depis segai aici. E po fai su Michele, pappagallo. po praxeri, eh. Ca contagiau su pappagallo. Pappagallo. Tandus, fuaiaus unendu. Oh! Ma immoi tui puru mi depis strocci. Sa sindrome. Mica ti ci 'ogu, ti licentziu eu. Pappagallu marranu, marranu. Fuaiaus unendu. Teneus is billeteddus chi eus scritu e eis postu innoi in aintru, ma prima teneus sa prova vivente de abilidadi manu managa. Sa manu managa vivente oze la tenimus. Antonio, noi custa bella cannaca ca mi parit unu leoni o unu capu. Chi est istau prus bravu, Michele o Adu a ddi fracassai sos Custu bieus, custa est sa parti chi at fatu Casta sos punteggios. Michele, custa, ammentaus, est sa parti chi at fatu Ado. Tandus, chini at bintu? Michele o Ado, Ado o Mialli, Ado o Mialli, Mialli o Ado, Ado o Mialli? Mialado? Po mei at binchidu issu, issu, issu. Arnaldo. Chini? Mialli o Ado? Mialli, Mialli. Cantu li das a Mialli? Cantus puntus? Una molletta. Una molletta li das. Cantu molletta li das? Puntus ndi ddi 'onaus? Unu. Ia stai cretiu calincuna cosa de differenti e invecias no. Canchi cosa. Est sempri unu. Canchi cosa, cosa semus deghe a undixi. Tandus bieus, eh, tandus ancora immoi sa distanzia est sempri prus pagu. Est de unu puntu e est sa tzugada de sa sorte. Unu billetteddu. E bieus, e bieus inoghe chi at a andare sa sorte. Est custu chi si Pisca, pisca unu billete, unu e unu. Ca s'at a nai su seriu e chini at bintu, chi at bintu. Ado o chi at bintu Miali. Pisca unu billete puru tue e poi aperies e leghies su numeru e su numene. Mialli, Mialli. Ite tenes iscritu? Menu due Antonio. Menu due Antonio, è incredibile, ma no è sos numeros relativos, la fisica quantistica. Meno due, tantu, otto. Ado, tui? Ottocento. Antonio, tre. Tresi, scoffau, chi non ses atru, Ado, ca ti at scoffau chi non ses atru. Su giogu de sa cambara a segus. Ah, tandus, dexi prus E certu non ti dd'arregordas, si in terra. Otto. Perdi totu sa memoria, ti ses ismentigau totu. Ado ponit undixi e prus prus tresi bandat a catodixi. Tandus, oi, s'atobiu de oi, dd'at bintu Ado e ita at bintu? At bintu unu cumbidu acanta de Brew Bay House ca balit cincuanta euros in Corso Vittorio Emanuele centucincuantunu in Casteddu. E invecis Mialli e ita at bintu e ita ndi 'oddit sa tzucada. Chi suta asuta su nemene l'at dortziu sas molletas s'est vendicau l'at dau menu due in sa tzucada chi ischiat. Beni Mialli, Mialli, beni a innoi. Narameddu tui oh. Sa tzucada smolletada, pensa tue chi de cummente t'at puntu cun sas molletas e li das una bella tzucada a Mialli. Mialli girati cara a noi. Moi si ddu podis torrai. Castia, custa s'aperit e custa non s'aperit, incredibile. Eccola qua. Custa s'est A s'afilada. Puru custa puntada, gratzias a Miale, gratzias a Eh sì, est acabada, ci dd'eus fata, seus ancora bius, so Ah! Non ci posso credere, ogni volta de, de... Non si aprono. C***o di mollette sono? Come hanno... Guarda, non si aprono. Senza più, Antonio. Ma ti l'immagini ite autore tenes a amigu tue? Che Che hai cumpresu? Guarda! Cando realizzi, cando realizza sa cosa. E naras, ma quali avete ma E issu si Paris unu leoni. Cun custa Unu spetzie de cosa lioni, podit essi su lioni. Unu leoni o una spetzie de, cumenti, unu piocu. Unu dindu, una cosa. Eia eia, unu piocu.